Ikamata video ya msiku la lero mukhala mutadziwa chifukwa chimene Profesa Alpha Mutharika alamulira kunena kuti onse ogwira ntchito za umoyo mboma aleke kutumikiranso muzipatala za private, ndipo onse amene akuchita oni kapena amene ali eni wake zipatala za private koma amene amagwiranso ntchito mboma alekeretu kugwira ntchito mzipatala zimenezi kapena adzigulise apo ayi achite chisankho chimodzi. Ndipo izi zachitika kusatira ndi malipoti amene apezeka maka kumeneku ku unduna wa zaumoyo. Anduna amene akuyendesa nkhani ya zaumoyo abaloyi atayendera chipatala chachikulu cha Queen Elizabeth atasinidwa kuti kunena kuti akuluakulu ena kumeneku akumapereka thandizo kwa odwala atatha kulipidwa ndalama. Mwanjira ina zochitika zizayamba kukhala za private, ndipo malingananso ndi malipoti ena amene undunawo anapeza kunena kuti akuluakulu ena amene amagwira ntchito mzipatala za boma alinso ndi zipatala za private, ndipo akhala akuuza odwala kunena kuti asalandire mankhwala ku chipatala cha bomacho malo mwake apite mzipatala zawo. Ndipo malingana ndi kuyendera kwa anduna kumeneku ku maoffices akulikulu la Queen Elizabeth kumene adacheza ndi madotolo angapo omwe adasimikiza za nkhaniyi, amene wanduna adafotokoza kuti nkhaniyi ayitengera kumabungwe komanso kumabwalo oyenera maka bungwe lija loyima pa okhala boma la ACB amene achitika fukufuku komanso kuona momwe zakhala zikukhalira ndi kuti legal action itengedwepo. Ndipo malingana ndi video imene tikufuna kukupatsirani umo ndi momwe anduna anachezera ndi akuluakulu kumeneku ku Queen Elizabeth pochitira umboni pa nkhani imeneyi. If I went straight with this information to ACB, you would say anduna amba kuti mwamundida kuti anduna kuti na mizira anduna amba kuda ma doctors kuyamba kupanga kudani, you see. Yes. Now, just to say, this information is very complete, including the airway money transactions for these patients are there, including my audio. Onena kuti form for apparently the doctor anali kuti ali kunyumba amachita kunazo kuti ndikutoya kwa akuti kauzana adikile matumiza yafika koma yachepa taongezera zonse zilipo. But I had to come here because this is the industry ndikupita nazo kwa corruption. And I said I'm serious. It's really shameful. But just a few days ago, I faced the corruption, and we are here. This is disadvantaging the poor. So zitachitika zimenezi tebulo la Profesa Alpha Mutharika nkhani inso idakafikapo, ndipo kutsatira kufika kwa nkhani pa tebulo ya mtsogoleri wa dziko lino akuti ndiwo khumudwa kwambiri ndi zimene zakhala zikuchitika mzipatala, ndipo afotokoza kuti zikuoneka kuti izi zakhala zikuchitika mu nthawi ya utsogoleri wapita uja kumene kudali kutayirira pa kukhwimitsa malamulo a momwe zachipatala zimayendesedwera. Ndipo m'malo mwake mtsogoleri wa dziko linoyu walemba kalata imene yapita ku mtundu wa Malawi komanso kupita kumene ku unduna wa zaumoyo komanso kwa civil servants onse amene ali mbali imeneyi ya zaumoyo. Ndipo kalatayo ikufotokoza kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino ndi okhumudwa kwambiri ndi momwe zakhala zikukhalira malingana ndi uthenga umene wapedza. Iwo akufotokoza kunena kuti iwowa adayikidwa pa mpando wa mtsogoleri wa dziko lino ndi cholinga choti achite defend komanso kuonesesa kuti malamulo akutsatidwa ndi kuti ufulu wa aliyense sukuphwanyidwa, maka ufulu okhala ndi kuthekera kopeza thandizo la zaumoyo popanda kuchitidwa discriminate kapena kuti popanda kuponderezedwa. Ndipo afotokoza kuti ine ndi okhumudwa kwambiri ndi information kapena uthenga umene wadza kunena kuti pali anthu ena ogwira ntchito mboma amene akumayitanisa malipiro kwa anthu kuti awapatse ndalama ndi cholinga kuti awapatse thandizo la chipatala. Ndipo anthu enanso amene akumakhala kuti ali ndi ma clinics ngati a private akumaudza anthu akunena kuti
asachite attend ku chipatala chimenechi cha boma, malo mwake apite kukalandira thandizoli mu zipatala zawo zimene ndi za private, ndicho linga kuti awapase thandizo lapamwamba. Ndipo apitiriza kunena kuti khalidwe limeneli ndilosatsatira malamulo komanso ndilosaloledwa nkomwe. Ndipo malo mwake iwowa afotokoza kunena kuti akulamula yense yemwe akugwira ntchito mboma kuti pasapezeke olembedwa ntchito aliyense yemwe amatumikira ku chipatala akulandira ndalama zochokera kwa anthu, ndicho linga kuti apereke thandizo kwa anthu ponena kuti zipatala za boma ndi zipatala zaulere. Munthu aliyense akuyeneka alandire thandizo malingana ndi kuti ali ndi ufulu oyenera kutero. Ndipo chinthu cha namba 2 afotokoza kunena kuti akuchita order kunena kuti yense amene amagwira ntchito mboma koma amene ali ndi chipatala cha private, yes, akuyeneka kuti achite salenda chipatalacho, mwanjira ina atseke kapena agulise chipatalacho chisakhalenso m'manja mwa iye ngati akufuna kuti zinthu zikhale bwino. Ngati sakufuna anene komanso aona chimene boma lingachite. So boma lapereka 30 days kuti yense amene amagwira ntchito mzipatala za private yemwenso ndi wa boma kapena amene akuchita own zipatala za private koma alinso ogwira ntchito mboma akuyeneka kuti zipatala zimenezo zisakhalenso pansi pa iye, mwanjira ina si zakenso agulise kapena zisakhalenso zake. Ndipo izi zaperekedwa kuti zichitike masiku 30 okha. Ndipo afotokoza kuti akachita zimenezi kafukufuku awo akamuchita nkupeza kuti pali ena akupitiriza kuchita own ma private clinics koma akugwira ntchito ku boma liwachosa ntchito completely, ndi kutinso sakhala pansi pa payroll ya boma. So ngani ikuchitika kusatira dandaulo limene linaperekedwa kunena kuti ku Queens ndi kumene kwabuka kwambiri nkhalidwe umenewu omapezeka kuti anthu akumalandira thandizo mwanseri, yes, kumachitidwa treat mwa private. So zimenezi zakuyisa mtsogoleri wa dziko lino. So tikuona muzochitika zambiri mtsogoleri wa dziko lino akuchitapo act, sakungokhala akumachitapo act, ndipo akuonesesa kuti chilichonse chimene adachifotokoza kuti adati azaonesesa kuti azakhwimisa malamulo muzochitika zosiyanasiyana. Tikuona ndithu mkulu ameneyi alidi serious ndi nkhani zimenezi. Ngati mukumbukiranso wachita bani padakali pano nkhani ya migodi panopa yayimisidwa kaye akufuna achiteno audit mu zinthu zosiyanasiyana komanso kafukufuku pakumveka kuti panali katangale ochuluka ndithu kumeneko ku migodi. So migodi padakali pano ayiseka kaye, palibe mgodi umene ukugwira ntchito, afuna asalete ndondomeko zonse maka zimene zimagwiritsidwa ntchito kumeneko ku migodi. Afotokoza kuti ma license onse amene amaperekedwa kwa makampani kuti akayambe kugwira ntchito ku migodi akufuna wafufuze, komanso palibe kampani imene ikulandiranso license. So mukati muone ndithu abwera mosinthika amenewa apita Mutharika ndi apita Mutharika osiyana ndi ya 2019 kumatsetsereka mchokera mchaka cha 2014 amene tikuona pano ndi mchaka cha 2026 amene zochitika zawo ndi za mu 2026. Sungachitenso compare ndi mautsogoleri onse amene akhalapo mbuyo muzikuoneka kuti serious ndithu ilipo, ngakhale maunduna awo akuoneka kuti ali active kwambiri. So amene wa Professor Kwa Mutharika ndikukhulupirira kuti ngati njira imodzi yochita wake up ma ministers akumakwanisa kumachita reshuffle zimene zijazo zimapereka mantha kuti ngati munthu sungakhala active ndi kuti ulinso ndi kuthekera kuti uluze udindo. Taonatu maudindo osiyanasiyana ku unduna ali kalikiliki akuyendayenda magawo osiyanasiyana kumene akhala akuona ntchito kuti zikuyenda bwanji. Mwachisanzo abeni phiri amene nawonso akwanisa kuyendera makonsolo osiyanasiyana kumene amachita emphasize kunena kuti ndalama za CDF pasapezeke wina wake oti akhale nazo kukhosidwa kujoko kuti azidye malo mwache aona china meta nkhanga mpala. So tikati tionesese maunduna osiyanasiyana ali active kwambiri zimene zithandizirenso kuti pa ground achite deliver zinthu zabwino ndithu. So pambali pa zimenezo tinaonanso Shadrack na Malumba akuyendera kampani za TNM Airtel kumene amawapasanso period ya chaka cha 365 days kunena kuti achite fix mavuto a network mdziko lino la Malawi. Ndipo malo mwake Airtel yalonjeza kunena kuti in 6 months aonesesa kuti wo achita fix vuto limeneli ndipo chilichonse chikhaleno chili bwino. So ndikuona kuti kuchita reshuffle maunduna kumene kukuthandizirana kuti maundunawa akhale active, chifukwa si maunduna wakhawa amene atchulawa kulinso ena ngati achina Norman Chisale kumene ku deputy amenewo komano mtsogoleri wawo amene ndi apita mukhito nawonso mbali ya immigration komanso chitetezo. Zooneka kuti chitetezo by and by chayambano kuoneka kuti panopa chilipo ndithu. So
kuchokanso kumene kuti ndi amene akuona nkhani za malo amenenso ndi achimwemwe chipungu amenenso nawo akuone kuti pa ground ndithu ali napo serious. So zimene zizi ndikukhulupirira kuti zithandizira kunena kuti ntchito zimene zidaoneka kuti mbuyo zinali zogona ndithu zioneka kuti zili active chifukwa kuti mtsogoleri wa dziko naye ali active. So mtsogoleri wa dziko akakhala kunena kuti ali serious ndi zomwe akupanga zimathandizira kuti onse amene ali pansi pake azichita follow mapazi yake. Koma mtsogoleri akagona ndiye kuti amene amawatuma onse amakhala kuti agona. Komano mtsogoleri wa dziko lino silinganenenso kuti akugona. So nkhani ndi imeneyo kunena kuti ngati ukuchita on chipatala cha private koma amagwiranso ntchito mboma, chipatala chimenecho chitasalenda chigulise in 30 days apo zipitira uzikagwisa ntchito kumeneko ku private. Ngati ukufuna umapitirira kumeneko komano kuboma ndiye kuti uyiwalenso ndiye zakuboma uzitaye. So nkhani ina ndi imeneyo neno kuti palibe kupita kuchipatala ndikumakauziridwa kuti perekani ndalama unless otherwise kumene kunakhazikitsidwa kuti kukhale kwa private. Koma malo ena onse munthu sakuloleranso kulipira ndalama, ndipo ngati apezeke munthu akulipirisani ingochita report boma likhala likutengapo step pa anthu ngati amenewo. So ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo anu kunena kuti inuyo mene akugwirira ntchito amene wa Professor Afapita Mutharika si Professor Afapita Mutharika wokha komano amenenso ali m'maunduna, chifukwa nkhani iyi kuti ifike pa tebulo yawo zachokera ku unduna umene wa hefe kumene ku Abaloyi kumene adalinso ndi nthawi yoyendera maoffices ngapo ku Queen Elizabeth kumene anapeza umboni onena kuti kulidika tangale amene akuchitika kumene ku Queens kumene kwakhalako kuchitika zinthu zosayenera zimene anthu ochuluka akhala akudandaulanso zimene zinachitisa kunena kuti amene wa minister dandauli kunena kuti ayi chipatala cha Queens ni chimene chili pa forefront kudandaulidwa kuti anthu ake kumene kusakugwira bwino ntchito. So pambali ponena kuti Apita Mutharika achitano order zimene zimonga iyeyo mkulukuta moyo amene ali pa mwamba pa zonse amene angakwanise kuyankhulano kapena kuchita rule out zinthu zenera kuchita. Kodi nanga ma ministers mukuona bwanji ntchito imene akuigwirira? Kodi mungakondenso kuti ma ministers wa afikeno pati kuti zinthu zikhale zikuyenda bwino mdziko lino la Malawi zimene zinali zitayima mbuyomu? So ndimafuna ndidziwe zimenezo. Komano muchite lifa ndi momwenso akhalira akugwirira ntchito maunduna onse, unduna wa zaumoyo, unduna wa zachitetezo mdziko, unduna wa zaulimi kumene kula achina Loza Fachimbirizi, unduna wa za sports kumene kula achina Alfred Gangata, achimwemwe chipungu kunkhani ya zalanzi ndiye na hotelo achina amene wa Joseph Mwanamveka kunkhani ya zachuma, kuti muone kuti pansikano pakuyenda bwanji nanga mungasiyanisenso bwanji ndi nthawi ya utsogoleri wapita uja nangano mungafuna ino maunduna amene wawa achitenso fix motani zinthu kuti zinthu zikhale no dzolodzeka. So through comment section ndi momwe ningadziwire komanso kumva maganizo pa nkhani imeneyi. Andi mu video mtsiku lalero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene khala mokonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.